siapa yang sihat jiwanya, siapa yang sihat jasadnya. Pertama mesti kita tanya diri kita, jiwa aku sihat ke tak? Okay, jiwa aku ni sihat ke tak? Ada orang hartanya berlambak, kaya raya, duit banyak, semua banyak, semua hebat, semua ada, jentik jari semua dapat, tapi sayangnya sulit untuk nak senyum kerana hatinya tidak bahagia, hatinya tidak merasa nikmat atas semua yang dia ada. Ini yang kita paling bimbang. Oleh itu sekali lagi, mari kita semak, adakah saya sudah adakah jiwa saya sihat? Apa tanda jawapannya? Bila apa tanda kita kata jiwa kita sihat? Iaitu apabila jiwa kita bersikap jujur. Kita mampu jujur dengan semua orang, okey, dalam melaksanakan akhlak-akhlak yang luhur. Okey, kita berkelakuan baik, kita santun, kita lembut, itu bukan pura-pura. Kita lakukan semua penampilan-penampilan yang baik itu adalah dalam bentuk yang sangat jujur. Okay, kita buat betul-betul kerana Allah. Kita buat kerana bukan nak dapat perhatian orang, bukan nak dapat pujian orang, bukan nak tunjuk baik. Bermakna kelakuan kita sebaik itu di mana sahaja, dengan siapa saja, pukul berapa pun, bila-bila masa. Itu maknanya kita katakan orangnya sikap yang baik, sikap bersopan santun yang ditunjukkan itu di bila-bila masa, di mana-mana tempat, di dalam mana-mana majlis dan dengan sesiapa pun. Itu menandakan jiwanya sihat. Tapi kalau ada orang lembut dengan orang tapi kasar dengan anaknya, maka itu bermakna jiwanya belum sihat. Okay. Ada orang yang nampak macam santun sangat melayan tetamu-tetamu, tapi melayan keluarganya macam gegasi. Itu juga maknanya belum lagi sihat. Oleh itu sekali lagi kena semak diri kita balik, aku ni jiwanya sihat ke tak? Aku senang tak nak cakap baik? Aku senang tak nak berkelakuan baik? Aku senang hati tak, jujur tak nak tolong orang kerana Allah? Aku ni senang hati, jujur atau tidak nak memberi? Aku ni rasa bahagia ke tidak untuk membantu dan sebagainya. Okey? Maka kekuatan yang nak dibangat, tanda yang pertama tadi apa kita kata? Dia melakukan atau sikap-sikap jujur, sikap-sikap baik, sikap-sikap santun yang ditunjukkan dan yang dilaksanakan dalam melaksanakan akhlak-akhlak yang luhur. Maknanya dalam sopan santun, akhlaknya cantik sangat, senang hati kita dengan siapa saja, di mana saja, bila-bila masa. Ini penanda aras. Okey, dia pemurah bila-bila masa, dia santun bila-bila masa, dia berbudi bahasa bila-bila masa. Jika tidak, kita belum lagi memiliki jiwa yang benar-benar sihat. Sebab itu kita nak kena rawat. Okay? Sebab itu kemarin bila kita bercakap tentang hati, ada hati sakit, ada hati mati, ada hati sakit dan hati hidup. Maka kita termasuk dalam kategori hati yang sakit. Maka bila kita mengaku hati kita sakit, maka kita berusaha. Hari ini kita buka usahanya macam mana nak buat. Okay? Kemudian apa tandanya hati kita atau jiwa kita berpenyakit? Okay? Apa tanda jiwa kita berpenyakit? Tidak lain dia tidak bukan orang yang melakukan perbuatan baik, santunnya baik-baik, lembutnya dan sebagainya, tapi bukan dengan jujur, dan bukannya dengan luhur. Okay? Maknanya dalam melaksanakan akhlak yang baik, dia berakhlak yang baik, tetapi sebenarnya itu bukan karakter, tapi itu pura-pura ataupun tampal-tampal. Okay? Ada baik dengan A tapi tak baik dengan B, santun dengan C tak santun dengan D. Tak boleh. Dia ada banyak-banyak warna. Okay? Itu bermakna jiwa kita belum sihat. Jiwa kita masih sakit. Okay? Maka kita kata penyakit-penyakit itu masih bersarang dalam hati kita. Sebab itu kita tak boleh baik dengan semua orang, tak boleh santun bila-bila masa, tidak boleh beradab bila-bila masa dengan siapa saja. Mari kita semak. Jangan biarkan jiwa kita sakit tapi tidak dirawat. Kalau kita sudah mengaku hati kita sakit, jiwa kita sakit, tanda-tanda yang kita ada ni memang sakit. Okay? Depan orang lain, belakang orang lain, itu saja tanda yang paling senang. Kalau depan orang lain, belakang orang lain, itu tanda jiwanya masih bersarang penyakit-penyakit. Okay? Maknanya kita katakan, kalau kita kata sakit jasad, okay? Sakit jasad, tadi kita dah kata je, tanda pertama jiwa sihat ke tak sihat. Sekarang kita dah ngaku jiwa kita tak sihat. Okay?
Kalau kita kata kita tahu badan kita tak sihat, misalnya sakit perut lah misalnya, okey. Bila sakit perut kita buat apa? Kita akan cari punca. Okey, tadi makan mangga banyak ke, makan seafood ke, makan pecal ke, makan laksa ke, pedas sangat dan sebagainya. Kita akan mencari dan cuba akan dapat, kita kata kita membaiki amalan makan kita. Kita membaiki amalan makan kita sehingga kita dapat balik sihat. Maknanya kita tahu daripada sakit perut, akhirnya kita merawat, baiki balik ubatnya, caranya betulkan balik makannya, bermakna kita dapat balik tubuh yang, perut yang sihat. Itu bermakna kita kata kita tahu apa sebab perutnya sakit, kita tahu apa ubat yang paling sesuai, kita tahu apa nak buat. Maknanya kata bila sakit perut kita tahu dah langkah satu, buat ini. Itu kalau kita kata sakit jasad, okey. Tapi kita katakan itu kalau tubuh tak sihat, cepat kita tahu, okey. Tetapi kalau jiwa tak sihat, okey, kalau jiwa tak sihat ataupun kita kata jiwanya sakit, okey, apa nak buat? Apa langkahnya? Kalau kita nak jiwanya baik, kita harus berusaha bersungguh-sungguh menghilangkan segala sifat-sifat buruk. Menghilangkan segala sifat-sifat buruk dan akhlak-akhlak yang buruk padanya, dan menarik sifat-sifat yang baik tadi, mahmudah tadi, okey, yang baik ke dalamnya. Maknanya kalau jiwa kita sakit, maka kita kena katalah jiwa sakit tadi kita apa? Yang sombong ada, yang riak ada, yang ujub ada. Okey, katalah sombong. Okey, kita ambil contoh sakit pertama jiwa saya dalam banyak-banyak penyakit dalam jiwa saya adalah sombong. Okey, maka sombong itu tidak ada jalan pintas. Dia mesti berusaha bersungguh-sungguh untuk menjadi orang yang rendah hati. Okey, jadi orang yang rendah hati baru boleh dapat ubat kepada sakit jiwa kerana sombong. Tidak ada jalannya, tidak ada benda lainnya kecuali dengan membantu diri, mengubah diri, memaksa diri untuk jadi orang yang rendah hati. Okey, contoh. Bermakna kita kata proses merawat jiwa, pertama kita tahu dulu kita sakit apa. Kenapa aku ni riak sangat? Kenapa aku ni ujub sangat? Kenapa aku ni bongkak sangat? Kenapa aku ni kedekut sangat? Kenapa aku ni sombong sangat? Kenapa aku ni berkira sangat? Ini semua penyakit. Semua penyakit-penyakit jiwa yang bersarang dalam jiwa kita, dalam hati kita. Semak, tulis senarai apa ada. Apa perasaan-perasaan yang ada. Pertama, apa perasaan positif yang ada. Ini salah satu daripada modul training Umi. Maknanya kita senaraikan semua yang baik, apa yang kita baik yang kita ada. Okey, itu yang kita senarai. Kemudian kita suruh pula orang senaraikan. Tengok muka kita, dia nampak apa perangai kita. Okey, kadang wajah kita dah menggambarkan macam-macam, betul? Kemudian senaraikan yang baik kita dan senaraikan yang buruk kita. Okey, sebab kita nak merawat yang namanya tadi sombong. Maka kita dah tahu sakit saya ni sombong. Maka ubatnya ialah melatih diri bersungguh-sungguh supaya jadi rendah hati. Bermakna apa? Kita harus berusaha menarik balik apa jiwa-jiwa ataupun apa akhlak-akhlak yang baik itu. Apa akhlak yang nak membuatkan hati jadi rendah hati, jadi tak sombong, jadi pemurah dan sebagainya. Okey? Maknanya kalau dalam hatinya itu ada penyakit namanya kedekut, maka dia mesti belajar membuang kedekut itu dengan berbanyak melatih diri sungguh-sungguh dengan penuh sabar. Okey? Walaupun sakit, dia kena tahan. Sebab itu kita kata nak ubat, katalah orang-orang, katalah kanser misalnya, itu sakit jasad. Tapi bedah kena tahan jugalah. Macam mana kena bedah? Sakit kaki, patah kaki, kena kencing manis, kena potong kaki untuk merawat jasad. Maknanya ada pengorbanan, ada sakitnya. Maka kalau kita kata kita kedekut, maka
Ubatnya ialah melatih diri sungguh-sungguh dapatkan ubat untuk jadi pemurah. Untuk jadi pemurah supaya kata kurangkan kedekut tu, kurang. Jangan kedekut. Doa dengan Allah, nangis dengan Allah, ya Allah aku tak nak jadi orang kedekut, ya Allah aku nak jadi orang pemurah, ya Allah. Samping kita usaha kawan dengan orang pemurah, bercakap dengan orang pemurah, belajar bersama-sama dengan orang-orang miskin, orang asnaf dan sebagainya. Ini yang Nabi lakukan. Ya Allah Tuanku, jadikan aku cinta kepada orang miskin. Nabi sampai berdoa nak cinta dengan orang miskin supaya dia tak jadi sombong. Okey, supaya dia tak jadi kedekut. Okey, maka kita sebab pertama berdoa, berusaha, berikhtiar, sungguh-sungguh. Memang sakit nak bercerai dengan harta. Tetapi kalau ingat balik, aku ni sakit, jiwa aku ni sakit. Jasadnya okey, jiwanya sakit. Okey, duit aku, kata aku yang kerja, engkau pula senang-senang nak minta. Jangan. Oh, dah. Kena buang yang tu. Kena latih sungguh-sungguh. Minta dengan Allah, minta dengan kawan-kawan, tolong bimbing saya, tolong. Sebab itu nak berkawan dengan orang bijak, nak berkawan dengan ulama, nak berkawan dengan orang-orang yang akhlaknya baik. Orang kedekut, jangan kawan dengan orang kedekut je. Tak jadi. Jadi dia mesti berkawan dengan orang pemurah. Jumpa orang pemurah, duduk tempat di mana dia boleh jadi pemurah. Contoh. Kerana apa? Nak meraih sifat pemurah itu mesti ada latihannya. Memberi. Dan ada tabung bagi. Ada tabung je bagi. Orang tanda tangan bagi. Di mana pun tempat boleh memberi, dia terus memberi. Ini latihannya. Okey? Sehingga kita katakan sifat pemurah itu masuk, tumbuh dalam hatinya, menggantikan sifat kedekut tadi. Itu proses yang kita katakan yang harus jiwa, mengubat jiwa, menghilangkan segala sifat buruk, ya, dan akhlak-akhlak yang buruk, okey, untuk menarik akhlak-akhlak yang baik masuk ke dalam jiwa kita. Okey.